Adiu, que m'apèri Jordan Tisné e que jògui dens Trincadits. La dança. 100% bal. Mes n'ei pas lo jòc, com i a percussions de còrdas tanben. Jo que hèi tamborin, donc qu'ei percussion de còrdas, donc los dus. Los dus que son importants, en fait, que cau saber d'on vienem e saber on vam. E donc mesclar los dus qu'ei la vita. Trincadits. Ah, Rita Macedo, totun. Ouais, non, Cance Courtial, ouais, Cance Courtial, ouais. Improvisar, organizar, sèi pas. Ah, los dus, non, improvisacion meilèu. Occitan. Garbura, la mei bona. Estivòc Forever.